Во заводитчӧмсянь ва нуис республикаса 20 олысьӧс. И мыйӧн гожӧм жарджык, неминучаыс унджык. Вежны лёк лыдпасъяс видлӧны мездысьяс. Найӧ оз сӧмын зільны юяс дорын, но и пыр выльмӧдӧны кужӧмлунъяс. Нювчимса ва видзанінын 12 во нин мунӧны спасательнӧй многоборьеысь ордйысьӧмъяс. Сыктывдін районысь юӧртӧ Павел Королёв. Нювчимлӧн олысьяс талун вермасны гожйӧдчыны повтӧг. Талун на дорын чукӧртчисны республикалӧн быд пельӧсысь медбур мездысьяс. Но берег дорын сиктса войтыр оз тыдав. Поводдяыс талун вывті кӧдзыд, пӧльтӧдчис зыр тӧв, и ывлаын сӧмын 13 градус шоныд. Но ордйысьӧмӧ пырӧдчысьясӧс кӧдзыд ваӧн он повзьӧд. Да, в принципе, привычно. Ми велалім нин, уджалам тадзи быд лун, овлӧ ёна кӧдзыдджык на. Мотора пыжӧн ӧдйӧн ветлӧм, катамаранӧн кад вылӧ панъясьӧм, мездан круг шыблалӧм да уна мукӧдтор. Збыль вылас кӧ, ордйысян программаыс талун зэв озыр. Но кызвын этапыс, дерт, йитчӧма мортӧс ваысь перйӧмкӧд. Та дырйи ставыс кыдзи олӧмын: ыджыд ты, гудыр ва да джуджыд пыдӧс. Сегодня первый этап у нас — это спасение. Тайӧ этапас миянлы колӧ мездыны вӧйысь мортӧс, колӧ суныштны сылы, а джудждаыс матӧ 2 метра. Пыдӧсас нинӧм оз тыдав, перйыны колӧ манекен. Сьӧктаыс сылӧн матӧ 80 килограмм. Та вӧсна тайӧ зэв сьӧкыд вӧчны. Помас нӧшта на сылы колӧ сетны медводдза отсӧг. Колӧ пасйыны, мый кызвын мездысьлы збыль вылас абу на ковмылӧма перйыны ваысь вӧйысь мортӧс, но тайӧ тӧдӧм кужӧмтӧгыс налӧн уджын некыдз. Я обращаю внимание то, что эти Ставсӧ тайӧ найӧ вӧчӧны быдлунся уджын. Тайӧ ордйысьӧмыс сетӧ позянлун юксьыны опытӧн, а том мездысьяс вермасны видзӧдлыны, кыдзи уджалӧны ыджыд опыта нин специалистъяс. Ӧні Комиын пуксис ыркыд поводдя, но кор градусникын лыдпасъяс кутасны кыпӧдчыны вывлань, уджыс мездысьяслӧн тӧдчымӧн содас, ковмас весиг шыӧдчыны отсӧгла водолазъяс дорӧ. Самая такая тяжелая, неприятная, это Миян медся сьӧкыд да жугыль уджыс — тайӧ корсьны вӧйӧм йӧзӧс. Ӧд республикаса войтыр гожйӧдчигӧн вунӧдчӧ ва дорын шойччан правилаяс йылысь. Та вӧсна уджыс содӧ и водолазъяслӧн. Ми дасысь нин ветлім корсьны вӧйӧм йӧзӧс. А Чилимдін районын век на ог вермӧй аддзыны мужичӧйӧс, коді усис пыжсянь. Талун мездысьяс нӧшта ӧтчыдысь казьтылӧны: ва дорын шойччигӧн медводз колӧ кутны лача ас вылӧ. Ӧд вермас лоны, мый сьӧкыд здукӧ мездысь орччӧн оз ло. Павел Королёв, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.